Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun nerangaken salat tarawih. Fasal ini menerangkan sholat tarawih. Ya, dari kita mungkin sudah sangat familiar, sangat tahu dengan sholat tarawih. Sholat yang sunnah yang dikerjakan di bulan Ramadan setelah sholat Isya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge salat tarawih ana ing wengine wulan Ramadan krana iman lan ngarep-ngarep ganjaran, mongko den ngapura dosane kang wis kapungkur. Barang siapa sholat tarawih pada malamnya bulan Ramadan karena iman dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka dihapus dosanya yang telah lalu. Dihapus dosanya yang telah lalu. Nah, itu keutamaan dari sholat tarawih. Makanya kalau bisa kita istiqomahkan sholat tarawih itu. Kalau benar nggak ada yang keperluan penting, jangan sampai kita tinggalkan, meskipun ini hanya sunnah. Ali bin Huzaimah radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala syahru ramadhana syahrun kataballahu alaikum shiyamahu wa sanantu lakum qiyamahu faman shamahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dzunubikum kayaumi waladathu ummuhu. Dawuhipun Kanjeng Nabi, wulan Ramadan iku wulane Gusti Allah majibaken poso maring sira kabeh. Bulan Ramadan itu bulannya Allah mewajibkan puasa kepada kalian semua. Lan den sunataken sira kabeh nglakoni salat tarawih, dan disunahkan kepada kalian semua untuk melakukan salat tarawih. Mula sapa wonge nglakoni poso lan salat tarawih krana iman lan ngarep-ngarep ganjaran, mongko wong iku ora duwe dosa kaya dene bayi kang nembe lair. Maka barang siapa melakukan puasa dan sholat tarawih karena iman dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu tidak punya dosa seperti bayi yang baru saja
lahir. Wah, Masya Allah, seperti baru yang berlahir, nggak punya dosa. Warwal Bukhari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja lailatam min Ramadana fa shalla fil masjidi wa shalla rijalun bi sholatihi fa asbahan nasu fatahaddatsu fajtama aktsara minhum fa shallu ma'ahu fa asbahan nasu fatahaddatsu fa kathura ahlul masjidi minal lailati tsalitsati fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasallu bisolatihi falamma kanatil lailatur rabi'atu ajaza al masjida an ahlihi hatta kharaja sallallahu alaihi wasallam li sholatis subhi falamma qadal fajra aqbala ala nasi thumma qala qad ra'aitul ladzi sana'tum walakinni khasyitu an tufradu alaikum. Dipun terangaken wonten hadis Bukhari, bilih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika tanggal sepisan wulan Ramadan nindakaken sholat tarawih ana ing masjid bebarengan para sahabat. Jadi Kanjeng Nabi itu ketika hari pertama itu melakukan sholat tarawih bersama para sahabat. Esuke para sahabat padha omong-omong kang maksud nerangaken yen Kanjeng Nabi mau bengi sholat tarawih ana ing dalam masjid. Terus besoknya itu para sahabat cerita ke sahabat-sahabat yang lain, cerita kalau tadi malam itu Kanjeng Nabi sholat tarawih di masjid. Jadi sahabat ini menyebarluaskan info kalau tadi malam itu Kanjeng Nabi sholat tarawih di masjid. Ya kalau sekarang mungkin sudah di-share di media sosial gitu ya. Kalau Kanjeng Nabi Muhammad tadi malam sholat tarawih di masjid, nah udah berita langsung menyebar luas. Mula tanggal lorone, pada tanggal keduanya para sahabat kang padha nderek sholat tarawih luwih akeh. Pada hari keduanya para sahabat yang ikut sholat tarawih itu tambah banyak. Ya tadi karena sudah infonya sudah menyebar luas, jadi yang ikut tambah banyak. Semono uga tanggal telune tambah luwih akeh maneh. Tanggal 3-nya tambah banyak lagi yang ikut jamaah sholat tarawih. Nalika tanggal 4 Kanjeng Nabi ora tindak sholat tarawih ana ing masjid, ananging sholat tarawih ana ing dalem. Nah pada tanggal 4-nya itu Kanjeng Nabi tidak sholat di masjid tapi sholat di rumah. Dina subuhe Kanjeng Nabi tindak sholat subuh ana ing masjid. Nalika wis rampung anggone sholat subuh, Kanjeng Nabi banjur ngadepaken para sahabat sarana ngendika. Nah pas waktu sholat subuh itu Kanjeng Nabi ke masjid, sholat subuh di masjid. Setelah itu menghadap istilahnya ngendika kepada para sahabat, ngendika gini, ingsun wis mangerti yen sira kabeh mau bengi padha sholat tarawih ana ing masjid lan padha nunggu teka ingsun. Ananging ingsun sengaja ora rawuh ana ing masjid sebab ingsun kuwatir yen sholat tarawih iku difardhuaken. Saya tadi malam sudah mengerti kalau kalian semua pada sholat tarawih di masjid dan pada menunggu kehadiran saya. Tapi saya sengaja tidak datang ke masjid sebab saya khawatir kalau nanti sholat tarawih itu difardukan atau diwajibkan. Soalnya Nabi Muhammad tuh khawatir nanti kalau sholat tarawih itu akhirnya diwajibkan atau difardukan.
khawatir nanti kalau mungkin ada sebagian sahabat yang tidak kuat atau gimana, kan setiap orang itu kan beda, tidak terus semuanya rajin, pasti kan masih ada satu dua yang mungkin agak kendor, itu pasti ada. Nah itu makanya Nabi khawatir kalau nanti sholat tarawih itu difardukan. Sholat tarawih punika ingkang andadosaken syiaripun wulan Ramadan, dipun tindakaken wonten masjid-masjid, langgar-langgar utawi wonten griya. Sholat tarawih itu yang menjadikan syiar Ramadan, syiar bulan Ramadan, dilakukan biasanya di masjid, kadang juga di musola, terus di rumah juga boleh. Menawi saged tumrap kaum muslimat supados ngawontenaken khusus sholat tarawih piyambak. Nah, ini kalau bisa yang kaum muslimat itu mengadakan sholat tarawih sendiri di rumah. Mengadakan sholat tarawih piyambak. Sholat tarawih punika kalih dosa rakaat. Sholat tarawih itu 20 rakaat. Li khabaril Baihaqi bi isnadin sahihin. Anis Sa'ibi Yazid radhiyallahu anhu qala kanu yaqumuna ala ahdi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bi isrina rakaatan. Imam Sa'ib bin Yazid ngendikaaken, para sahabat zamane Sayyidina Umar bin Khattab padha nindakaken sholat tarawih 20 rakaat. Para sahabat pada zaman Umar bin Khattab itu pada melaksanakan sholat tarawih 20 rakaat. Mila dipun namiaken sholat tarawih keranten para sahabat saben-saben sekawan rakaat dalam kurung kalih salam, 2 kali salaman maksudnya, sami istirahat. Dinamakan sholat tarawih itu karena setiap 4 rakaat itu 2 salaman, jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Setiap 4 rakaat itu istirahat, para sahabat istirahat, makanya dinamakan sholat tarawih. Tarawih artinya kan istirahat. Nah, ini ada tambahan keterangan dari kitab Fathul Qorib masalah rokaat sholat tarawih. Dan kadang itu kan ada yang melaksanakan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ada yang melaksanakan 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Nah, kita coba baca di kitab Fathul Qorib. Sholatut tarawihi wahya isruna rakaatan. Sholat tarawih itu 20 rakaat. Bi asri taslimatin, dengan 10 kali salam. Fi kulli lailatin min Ramadana, di setiap malam pada bulan Ramadan. Wa jumlatuha khamsu tarwihatin, dan jumlahnya itu 5 kali istirahat. 20 rakaat itu 5 kali istirahat. Jadi setiap dapat 4 rakaat istirahat. Wayanwi asyakhsu fi kulli rak'ataini minha sunnatat tarawih au qiyam Ramadan. Dan seseorang berniat itu dalam 2 rakaat itu niat melakukan sholat sunnah tarawih atau niat sholat sunnah qiyam Ramadan. Walau sholat arba'an minha. Nah ini penting ini. Walau sholat arba'an minha. Dan jika sholat tarawih 4 rakaat bitaslimatin wahidatin, dengan 1 kali salam. 4 rakaat dengan 1 kali salam. Lam tasihha, maka tidak sah sholatnya, sholat tarawihnya. Ya,
walau sholat arba'an minha bitaslimatin wahidatin lam tasihha. Rakaat dengan satu kali salam itu tidak sah sholatnya. Ya, jadi mau 20 rakaat ya monggo, mungkin ada yang cuma 8 rakaat ya silahkan. Tapi tetap prakteknya itu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Karena di kitab Fathul Qorib jelas kalau sholat tarawihnya itu 4 rakaat dengan 1 kali salam, itu tidak sah sholat tarawihnya. Bisa dibuka ini di kitab Fathul Qorib halaman 13 cetakan Haromen. Nah, kembali ke kitab Risalatus Syiyam. Salat tarawih punika dipun lampahi saksampunipun salat Isya, utaminipun kalayan jamaah. Salat tarawih itu dilakukan setelah salat Isya. Lebih utama dilakukan secara berjamaah. Dilakukan sendiri juga boleh, tapi lebih utama itu dilakukan berjamaah. Dene lafadz niatipun, niatnya salat tarawih. Ya, mestinya sudah pada hafal semua ya. Usolli sunnatat tarawihi rakaataini makmumal billahi ta'ala. Sak sampunipun rampung salat tarawih, lajeng punika doa setelah salat tarawih. Doa kamilin. Allahumma ij'alna bil imani kamilin wali faraidika mu'adbid dunya zahidin nafil akhirati raghibin wa alal bala'i sabirin wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'irin wa al haudi waridin wa fil jannati dakhilin wa ala sariratil karamati qa'idin wa min ta'amil jannati akilin wa min sundusi wa istabraqi wa dibajim mutalabbisin wa min hurin 'ainin mutazawwijin wa min labanin wa asalin musaffa syaribin bi aqwabin wa abariq wa ka'sim min ma'in ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima walhamdulillahi rabbil alamin. Itu doa setelah sholat tarawih. Itu bisa dibuka di kitab Risalatus Syiyam halaman 33. Lengkap itu doanya. Lajeng sholat witir. Sekedhikipun sak rakaat. Kathah-kathahipun 11 rakaat. Sholat witir itu paling sedikit 1 rakaat, paling banyak 11 rakaat. Dene ingkang pertengahan, tengah-tengahnya Adnul Kamal 3 rakaat. 3 rakaat, tengah-tengahnya 3 rakaat. Makanya kita kalau habis sholat tarawih itu biasanya witirnya 3 rakaat. Kali salaman 3 rakaat 2 kali salam, berarti 2 rakaat salam, 1 rakaat salam. Kalau misalnya mau langsung 3 rakaat 1 kali salam juga boleh. Lafadz niatipun witir, niatnya witir. Usolli rakaataini minal witri makmumal lillahi ta'ala. Itu yang pertama, yang 2 rakaat. Ingkang sak rakaat, yang 1 rakaat lafadz niatnya usolli sunata rakaatal witri makmumal lillahi ta'ala. Itu sholat witir. Nah, sholat witir itu jika sudah memasuki malam 16 Ramadan, itu pada rakaat terakhirnya disunahkan memakai kunut. Saksampunipun sholat witir rampung, lajeng maos wiridan. Setelah sholat witir selesai, baca wiridannya ini ya, subhanal malikil kudus, subhanal malikil kudus, subhanal malikil kudus,
subuhun quddusur rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Lajeng maos doa. Nah, ini doa witirnya. Allahumma taqabbal minna wudu'ana wa sholatana wa siyamana wa qiyamana wa tahlilana wa takbirana wa tamjidana wa qira'atana wa khusyu'ana wa tadarru'ana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin. Allahumma wa ma qasamta lana fi hadhil lailati syarifati min kulli ra'fati wa rahmah a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa riqaba ummahatina wa riqaba ajdadina wa riqaba jaddatina wa riqaba man qablana wa man ba'dana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Itu doa salat witir di kitab Risalatus Shiyam halaman 34. Nah, biasanya setelah doa salat witir ini langsung niat puasa bareng-bareng. Niatnya sudah seperti pada pembahasan yang kemarin itu ya, ada niat puasa bareng-bareng. Soalnya takutnya nanti kalau lupa niatnya. Karena orang puasa itu kalau lupa niat, nggak niat pada malam harinya sampai sahur, misalkan lupa nggak niat, itu wajib qadha puasanya. Maka di masjid-masjid, di musola itu pasti habis doa witir itu pasti langsung niat puasa. Ya, semoga kita semua bisa menjalankan sholat tarawih dan juga sholat witir dengan istiqomah, karena pahalanya, keutamaannya itu benar-benar besar, luar biasa. Dan ini cuma pada kalau misalkan kita sekali aja meninggalkan tarawih atau witir itu sangat emas sekali. Semoga kita semua bisa istiqomah menjalankannya. Faslon nerangaken darusan Quran. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.